asja, kas sa said mu kutse kätte? Sain küll, Kärt. Kas sul kostüüm ikka on? Halloween ööl peab kõigil nõia või tondi või muu selline kostüüm seljas olema, sest sellel käivad vaimud ringi ja otsivad, millise inimese sisse elama minna. Aga kui sa oled hästi hirmsasti riide, siis nad sinu sisse ei tule. Kus sa seda kuulsid, Kärt? Internetis oli üks jutt sellest. Ma pean nüüd minema tuba kaunistama. Õhtul kogunesime elutuppa, kus lõhnas ahjuõunte, kaneeli ja karamelli järele. Valgust andsid mitmed kõrvitsalaternad ja kamina tuli. Emal ja minul olid seljas nõiakostüümid. Vanaisa oli riietunud tondiks ja isa kandis uhket Draakula kostüümi ja teravaid vampiirihambaid. Kui ema, isa ja vanaisa olid diivanile istunud, algas minu etteaste peale. Oli pime, tormine sügisöö. Õues hulgusid ingid ja karjusid nahkarjad. Metsa äärest põllus võidid herne irmutis. Pea kogu saak oli juba koristatud, kuid kõrvitsaid polnud veel keegi ära jõudnud viia. Keskööl hakkas korraga kõik mürisema ja kõmisema ja maalt tuli välja õudne luukere. Astus herne irmutise juurde ja ütles, et võtab ta kõrvitsad endale. Näed ju, kui kuht ma olen. Ma tahan midagi ka peale mulla ja usside süüa. Herne irmutis kartis luukere ja julgenud talle vastu hakata. Korraga tuli talle pähe üks mõte. Söö siis, aga söö ainult kõrvitsa seest. See on kõige parem osa. Nii sõigi luukere mitu kõrvitsat ära, aga ainult sisemuse. See, mis sellest üle jäi herne irmutisele. Luukere nälga ka ei kustunud, sest tal polnud ju kõhtugi, mis täis oleks saanud. Viimaks ometi läks ta ära, sest hommik oli saabumas, aga lubas järgmisel ööl teiste luukeredega tagasi tulla. Järgmine öö oli Halloween. Keskel tõusid luukered maalt üles ja suundusid kõrvitsa põllule. Aga herne irmutis oli kõrvitsatele kurjad näod lõiganud ja nende sisse küünlad pannud ja asetanud need ümber põllu. Luukered tardusid hirmust paigale. Polnud nad elu seeski midagi sellist näinud. Nad arvasid, et kurjad teemonid või vaimud on põllu enda valdusse võtnud. Nad põgenesid tagasi maa alla ning ei julgenud enam kunagi tagasi maa peale ilmuda. Halloweeni tähistatakse igal aastal 31. oktoobril. Algselt on Halloween pärilt Iirimaalt. 1840. aastatel jõudis see komme Ameerikasse. Halloweeni ööl riietutakse hirmu äratavatesse kostüümidesse. Käiakse uste taga head ja paremat küsimas. Valmistatakse kõrvitsalaternaid ja küpsetatakse karamellõunu.